Teinekord helistan mulle. Jaanus, kas jaade on avatud? Mõtlesin, jah, palun väga. Ja kui on suletud, siis mõtlesin, ei kahjuks ei ole. No siis me sõidame ringiga. Ilats laev tehti. Ilusa ilma laev. Linna ka ennistab, kuuled. Panen siia lambi sisse. Torni pärast sai see maja ostetud. Linnapea ise on kohal, aga vähemalt koer on siit. Kus sa selle info võtsid, et midagi linna kuulsid, et tead äkki peab toimuma? Ja me räägime siis mida? Ei ole kehva ilma, võib juhtuda, et riided vahel ei ole kõige parem. Oi, peamine asja ma unustan ära. Täna võite tulla jää peale, sest jää tugev ja kannateid pealikult. Praegu on üks pragu, võt sama kursiga.